Yang. Halleluiah. Lungdam ngiat ei, tuni pen zingsanga thu i zak hi ta leh mate, nunga Sia Tuang Neu in thu gena zong pen bang gen hiam cih leh, ka lungsim sungah pen Lai Siangtho a man liana gen leng hong kin zo lo ding cih mah bek maw. Sia Tuang Neu in zong a man liana hong gen ngam ahih cianga i siate in zong, i siate a kuakuan zong a man liana thu hong gen mate. Tua ahih cianga Topa na hong gen ding a hong piak thute mate, kei zong ana lo takin gen nina, hih gen ding thute pen a sang zo a, Lai Siangtho bangbang a, a sang zo a, a mang a, a ne zote bel hampha ding hi cih tua zong gen masa nuam ing ei. Ina tu zingsang ina tua hih siapa ina hong gen a bang gen hiam cih leh, pulpit tung pen eima thu maw, ei hoih ei phatna i zong, ei kipahtawina zong, tua dan thute gengen nading hi lo ci mate. A tua zong pen ka lungsim ah, a tua tawh kisai zong, Sia Tuang Neu cih tawh kisai zong ka lungsim ah bang om mahmah hiam cih leh, tu hun ciangah pen hun nunung lo ta e, na khempeuh pen mi khat in thu gen le a gen khat ciamnuih zong bang ahi zong mate, na khempeuh ahi dan khawng kihi zelzul mang ina, pulpit pen i deih bangbang khawng a hatah khawng a kingaihsun ta ci mai ing kei bang maw. Tampi takte na bang hiam cih leh, tua nungin zong antan thungetna, antan thungetna zong pen gen thei zel ing ina, tuma kum tampi lai te hi ta e, sawt lo ta maw. Sawt lo ta in tua le kum 6 khawng, kum 7 khawng pha ta tam maw. Tua lai-a pen gospel khat, Pasian nasem khat, or Pasian thugen khat maw, tua pastor khat in thu gen ina, bang gen hiam cih leh, amah le mang kimeihset ding ciangah pen bang ci hiam cih leh, kei pen zi khat ta sagih nei ci maw. Tua dana gen e maw, kei pen zi khat nei ing ina ta sagih nei ing ci, tua dana gen e. Ina tua cia bang, tua ciangah Kha Siangtho in kei hong lawng lak lian in bang ngaihsun, ka sungah bang thu hong tung hiam cih leh pen, zi pen Pasian muhna ahi zong, mite muhna ahi zong, Lai Siangtho in pen zi tampi nei ding ci lo mate. Zi pen khat bek nei ding mah hi, Pasian muhna zong, Pasian muh lohna zong zi khat bek nei ding hi ci. Tua Lai Siangtho in bang Lai Siangtho Topa in hopih hiam cih leh, Johan a lian 4 maw, a lian 4 a neu 15, tua ciangin numei, Samaria numei nu maw, tua ciangin numei in, Sia aw, tua bangin ahih leh ka dang a tak nawn loh nadingin, hih lai-ah tui tawi-in ka pai nawn loh nadingin kei zong tua tui hong pia in, a ci hi ci. Cia Topa Jesu in a dawng in a, 16na, tua ciangin Jesu in, va ciah in na pasal va, na va ciah in, tua ciangin Jesu in, va ciah in na pasal va sam inla, hih lai-ah hong pai kik un, a ci hi. Numeinu in, 17na ah, numeinu na, 17na, numeinu in, pasal ka nei kei hi, a cih ciangin Jesu in, pasal ka nei kei hi na cih pen man mahmah hi. Pasal nga na nei khin ngei a, tua na ompih zong na pasal hi lo hi, ci. I sim Lai Siangtho Topa in a thupha hong piaksak ta hen. Mihingte pen bang mi bang mi a ahi zongin a, piangthak a, i siate in cihcih dan a Lai Siangtho pen sim ngiatngiat ding mate. Bang hang hiam cih leh, hih tua Pasian nasempa pen kuamah in a mipi lam pan a nang zi bangzah nei ngei na hiam ci a kuamah in a dong zoi lo mate. Amah le mah pen zi khat nei, ta sagih nei ci kei mate. Amah zong pen mite muhna zong pen zi khat mah a nei takpi ding ve. Pasian mite muhna kilet thak hi takpi ding mate. Ahi hang a Kha Siangtho in bang tawh hopih hiam cih leh, tua a tenpih a zi lo mate, a kiten mah a mawhpih khempeuh zong Pasian mai-ah mate, zi nei ci. Lai Siangtho in maw, a zi hi ci. A zi in zong tua amah tawh kitenpih lo, a mawhpih pasal khempeuh pen a pasal a nei khin hi ci, Pasian muhna. Tua ahih ciangin pen mihingte in pen mi pen kipum khemkhem e mate. Pasian in kei bangci tam, thu i gen cia bangci tam, Pasian muhna kei ka man hi bangci la, cihte mi pen mawh ngei lo, khial ngei lo cihna hi lo mate. A kuaman la ama zi neih zah a dong hi lo, interview kibawl hi le bel, tua a mi a mawhpih khempeuh bel Pasian piangthak i ci ta zong kei numei 20 tawh mawh, pasal tua zah tawh mawh ci le bel tua ding senpi lo e mate. Amah interview kidong lo le lai cianga a zi neih zah dong zong Pasian mai gen kul lo e maw. Cihnopna pen mihingte kikhemkhem thei. Tulai ciang pen hun nunung lo ta mate. A tua tawh kizulin pen Pasian thugente zong tampi tak thuman pen a man banga thei gige gen lo zong om. A hiang thuman hi kigen napi in a thei lo kine a kigen lo zong tampi tak om e maw. Tua hi cianga i Pasian pen kihtak zahtak huai i pulpit-te pen siangthosak ni zahtak ni a ci hi ngei maw. Ina ciamnuih gen zanzan nading le mi gensian nading cih khawng le mate, bang e tua zuau namtui i cih dana mate tua pa sapa thugen dana thu khawng gen maimai ding hi lo mate. Mite muhna pen amah mi khat tawh kiletthat. A hiang Pasian muhna tua amah tawh tua zi tawh kiten ma a muahpih khempeuh pen Pasian muhna a zi vive hi ci mate. Tua hi cianga hi tanga ang paite zong Pasian muhna no zi bangzah pasal bangzah nei paite zong Pasian muhna no zi khin ci leng zong tua zah tua zang ci ngeingai mawk leu cin online pan ngen te deuh hoih lo dei ci ai na. Tua bel kua mang cisak dah mai ning in maw. Tua ciah Pasian mai-ah pen Pasian pen ei i hai hang Kha Siangtho pil ngiat hi te khong Topan theisak ci cian maw taw. Tua cianga Pasian pen Kha Siangtho pen kikhem thei lo maw. In tua pen tua Sia Thawng No i thugenna tungtawn pon thang e. Hih banga piakkhiatna tawh i cih ciatciat kei le cih dan mah mate. Tunia ka gen ding zong tua bang mah hi. Tunia ka gen ding thute zong pen bang hiam cih leh a diakdiak inah Pasian nasem kei sanggam pasa tenga kipan maw taw pasa teng le upa mangah kaite deuhdeuh in a theih ding a thupi maw. Inah amaute inah hih Lai Siangtho bang lianah thuman thutak hong gen uh leh i minam i taksa dam ding, i taksa zong dam ding, leitung thupha zong ngah ding mawk hi ve. Tua thu hong gen ding hing maw. Abraham thupha pen kuaten ngah ding hiam cih tua thulu ding maw. Tuni taka dingin in cinah inah piah media ciangciang tu ia le. I theihtheih sa mah bangin ah Piancil 12 neu 1 ah Topa in Abraham kiangah, na gam na beh le na pa inn pan nang kong lah ding gamah pai, nang kong lah ding gamah pai in. Minam lianin nang kong bawl dinga thupha pia-in na min kong liansak ding, kong liansak ding ka hih manin midangte ading thupha na hi ding hi ci maw. Inah hih munah pen hih pen Pasian, tulai pau dan hileh Pasian in ama nasem dia Pasian sapna ngah mite zong hi pah inteh maw. Tua cianah i pa ama i gam, i gam lui pen dawimangpa gam mate. I pianthak lohna pana Jesu gumpa humpa ka zi san lohna pana Jesu gumpa humpa ka zi a sanga Jesu nung i zuihna zong kici thei inteh maw. Inah tua cianah neu 3na, thupha hong piate thupha ka pia dinga, nang thupha hong piate thupha ka pia dinga, nang hong samsiate ka samsia ding hi. Nang thupha ngah bangin thupha a ngah nadingun leitung mi khempeuh in hong ngen ding uh hi a ci hi ci. Inah hih munah pen bang gen nuam ka hiam cihleh Pasian inah, hih tangah pen i gam, nidangah i pianthak ma pen ei pen Satan mi le sa vive mate. Satan mi le sa vive na i pianthak ma pen en bang hiam cihleh pawlkhatte a dinga pen i pianthak ma inah pen pawlkhatte a ding zu le sa mate. I pa gamah i om lai-a zu le sa i nusiat ding maw. Pawlkhatte a dingin mi hazatna, mi enna. Pawlkhatte a ding mi netniamna, pawlkhatte a ding kipilsakna, kiliatsakna. Pawlkhatte a dingin a guktakna, pawlkhatte a dingin thathahna, thasialna. Pawlkhatte a dingin a nu le pa thuman lohna mate. A tuamtuam hinte maw. Tua teng tampite pen en Jesu i neih khit cianga pen Topa na pen tua na pa gamate, tua na pa na beh na phungte na inn na lo nusian la kei ong zui in ci maw taw thu-um mite. Jesu gumpa humpa i san cianga pen Topa i Pasian tawh a kipawl lohna khempeuh pen en nusia i zuih leh pen hih Abraham banga pen a tangthu in zong gen suk ta mai ning inah. Inah hih banga nungta mite tungah pen Topa ompihna vanglian zong khauh maw. Tua cianah Pasian nasem dia Pasian sap mite ahih leh zong tua dan mah hi e. Pasian inah tuna ong ban hing hih ci zawlto gengen ning inah hih tengah Pasian in a sapna sungah pen Abraham ong paikhiat ciangin ah a nu a pa kiang le maw taw ama inn le lote panin ong paikhiat ciangin ah pen Lot tawh amah a paikhiat panin ah Lot maw taw a sungpa ong tonpih ve. Tua a sungpa ong tonpihna, a sungpa ong tonpih ciangah pen amaute in a thupha ngahna ong tam uh ciangah Lot tawh a sungpa tawh ong kitawng ta uh mate. Ong kitawng ta uh na tua Lai Siangtho mun tawmtawm zong sim zel veve ning inah maw. A lian 13, a neu 7na, Abraham gamcingte, Lot gamcingte kitawng thei zel hi. Tua hun laitakin Kanaan mite le Perizi mite maw, tua gamah teng lai uh hi ci. Tua ciangin ah a banah sim ni in ah, a neu 14na maw. A neu 14na, a kuam ama kiang panin Lot a paikhiat khit ciangin Topa in Abraham kiangah, khuadak to inla, nangma omna panin leilu leitaw lam, nisuahna le nitumna lam en in, bang hang hiam cih leh na muhna gam khempeuh nang le na suan na khakte kong pia paisuak ding hi. Na suan le na khakte leitung leivui zahin tampi kiphasak ding hi. Mi khempeuh in leitung leivui a sim theih leh na suan na khakte zong kisim thei ding hi, ci. I sim Lai Siangtho kammalte Topa'n thupha piaksak ta hen. Hih munah pen bang gen nuam ka hiam cih leh, hih Lot pen a nu a pate innte gamte nusia khin in ah thupha zong lamkal ah tampi tak mah ngah mate. Tampi tak ngah in ah, hih hangah pen Lot tawh hong ton toto ciangah pen a nasemte pen hong kitawng, hong kisel ta, amaute pen mun khat ah hong omkhawm thei nawn lo ci maw. Hi in ah Topa in ah Kha Siangtho bang phawksak hiam cih leh, i nuntakna sungah pen ei zong pen i cih dan mah pen innkuan sungah Pasian deih loh lungsim gamtat kampau ai zong maw taw, Pasian deih loh sep loh bawl loh dingte i sep i bawlna khawng ahih ciangah kitot kiselna buainate zong om mate. Tua ahih ciang i nuntakna sungah hih buainate pen koi pan hong pai hiam cih maw taw, i kan a Abraham bangmah in ah hih Lot tawh i kikhen ngam a, hih lungsim gamtat kampau siatnate khempeuh maw taw, ahi zong nusia ngam a maw taw, Abraham bangin ah lam khen a, lan khuai ngam a i kalsuan ngam le pen, hih Abraham bangin ah Topa i lahsa, suan le khak zong hauhna zong tampi tak a suan le khakte, sehnel le vana aksite le mate sehnel phazah dongin ah Topa in ah thupha pia ding hi ci. Hih munah bang gen nuam ka hiam cih leh, i nuntakna sungah pen ei zong ka pu nidangin ah siapa kiang zong antang thungin ah ka gen lianna hiam thei khangin ah Covid hong tun lai maw. Covid om sungin ah Kha Siangtho in ah ka lungtang sung bang hopih hiam cih leh, ko pen, ko innkuan pen ka gen ngei mah bangin ah ka papa lian, ka pute lian pen ka khua uah khangnote telsiam dingin kumpi sem maw, nidang lai ukpi sem in ah, tua pen ko a tu a tate in pen nakpi takah ka pu ka pa uh mawhna pen sutsut tuni dong mah mawh thumthum mai ve ung aw. A hang pen ka pu ka pate uh pen tu lai banga a piangthak hi lo, Lai Siangtho a tawi hi lo maw. Lai Siangtho thei lo, zu le sa nete i cianga amaute in pen tampi tak a sepkhial bawlkhialna tampite pen tun ka ute ka pate zong amau kamsang Pasian aw za vive i cianga mawh thum ding tampi om, tuate mawh kithumthum, mawh kithumthum in ah tuni ciang dong ei zong mawh thum a kithapai mai maw. Tua i cianga pen hih Lot bangah, hih Abraham bang mah in ah maw taw, tua i pu Pasian i deih loh maw taw, nate khempeuh ei Pasian tungah mawhmaina kisikna ngen a, Pasian in ah kei tuni a koici banga kalsuan ding, koi banga nungta ding deih ta hiam mate, cih i mimal kim i kisittel ding deih ngiat ding maw. Hih munah in ah tua ciangin ah bang Lot, mi khat in bel Lot nga nei zong om ni maw taw. Hazatna Lot, gitlohna Lot, mi simmawhna Lot, mi thusim lohna Lot ahi zong maw taw, mi gensiatna Lot ci ahi zong Lot tampi a nei om ni maw taw. Lot khat le nih bek zong a nei om ni, i Lot neih zah bel kibang ken cin maw. Tua i ciang tua Pasian vangliatna i muh leh pen tua Lotte pen maw taw, Jesu min tawh paikhia zawh na diat tak kheh cia maw taw, Jesu mitsuana i kalsuan ngiat ding cih maw. Tua leh hiah nungak tangval i om lai le zong maw taw, nu le pa thuman lohna Lot nei uh leh pen, nu le pa thuman lohna pen khantomna le banga le thupha om lo limlim Lai Siangtho sung maw. Cidamna khansau theihna dia nu le pa thumang ding cih. A hoih lo Lot a kici khempeuh a paisan ngam ding maw taw, tua gen nuam ing. Tua cianah Pasian nasem a, Pasian nasep sapna ngah hi le zong pen ei Zomi diakdiak ah pen nung in ah tua misi a thosak a, a kai ziahziah pa tua Frederick Lalrindik ang pai lai maw, nung deuh in ah. Hih tanga USA sermon a gen lai bang gen tam mahmah hiam cih leh, bang hanga no Kawlgam mi hizah bek pha, pawlpi hizah kitamtam na hiam ci lamdang sa lua maw man. Ka gengen mah bang lamdang cita lamdang mah ei mi lak maw. A lamdang ngiat ahih cianga pen bang hih Lai Siangtho study ka bawlbawl le Kha Siangtho in bang telsak hiam cih leh, hih Abraham pen Pasian in ah a nu le pa gam a nusia dia sam, ama nasem dia sam ci ziau pak nei maw. Tulai Pasian nasemte hi le maw taw. Tua le tulai Pasian nasemte zong bang hanga i pawlpi kitamtam a, pawlpi sungah buaibuai a, bang hanga pawl kikhenkhen den kei i hi hiam cih leh pen, hih Abraham bangin ah Pasian aw za lo i hi kha ding hiam mate. Abraham pen Pasian aw za i cia Lot kiangah nang pen na deihna gam teel na pai ni in ah, kei aman ama gam zot nading pai ding, nang a teel ding gam pia hi ve maw. In ah Lot in ah Kanaan gam na teel mate. Ci dan a Pasian aw na za hi ve i Abraham in maw. Tua hi cianga amah a zak mah banga, a paikhiat mah banga Abraham zong thupha ngah, Lot zong ama munah thupha ngah. Pasian nasemte ei minamte sungah zong bang hi a, hih Lotte, Abrahamte amau kikhen mah banga, a nasemte kitottot mah banga, pawlpi sungah i kitottot a pawl i kikhenkhen pen, ka behte, tulai pau hileh i zi zong hi thei, i pasal zong hi thei, i sanggamnu, i sanggampa, i inn lum lo lum, i pulpit zong hi thei mate. I Lot bang hiam maw? Tua hi ciang en pen ei nopsakna bang bekbek tawh Pasian na sem a, Pasian hong sapna munah pai lo a maw taw. Hi tangah i lawm i gual teng, AWM teng, ci a i hih luailuai den a, Pasian hopihna awl a za lo i hih leh pen ni khat ni ciangah pen kitot kiselna, amah cih ciangah i Sia Sian Pun nung a gen dan a panmun kituh, panmun deih cih khawng bek thupi mah Pasian a ding. Cihnopna ah Pasian hong aw zak loh mana kitotna khawng pen kisum mahmah e maw. Kisum mahmah i ciangah pen tu in ah en hih Pasian nasepna, Pasian mi i kalsuanna sungah zong, tua le pawlpi sungah kitot kiselna, i panmun ding zong hih Lot le Abrahamte bang a neih sau tamta cin nawn lo, i panmun zong cin nawn lo a, Pasian amah nasem ding sam takpi ahih leh, hih nu hih pa mah tawh pen tua mun tua mun a Topa di cia zong, i kamsang, Pasian sathau nilh kamsangte, i siate, Pasian aw zaten zong kam hong sansak thei uh zo kisam hi ta hi ve maw. Tua lopi ah pen hih dan a pen hih banga mun khat ah i om khawmkhawm leh, tu in ah Lai Siangtho in bang gen hiam cih leh, Lai Siangtho in ah leitung khempeuh sangin ah khamangthang khat manpha zaw hi ci ve. En i gen ciang leitung hauhna, Abraham ngah hauhna, sum le pai bekbek gen e, Lai Siangtho gen nopna pen a kha tu a kha tate zaw gen nopna hi ci gen nuam ing maw. Tua hi cianga Pasian i hong hawlhawlna lam, koihna lamlam a Pasian aw za a i kalsuan tek a i sep tek leh Topan pen khamangthang zong pen Lot tawh i kithuah lai sang, ei nuamsa, i beh i phung, i zi i ta, i beh i phung, i pawlpi, ei pulpit bek, ei mi bek, Zomi, Zomi bek i cihcih den leh pen i kha ta neih zong Abraham bangin pung ngei kei inteh maw taw. Pung ngei lo ding. Tua hi cianga pen lei thupha ahi zongin ah, khamangthang ahi zongin ah i mat theih nadinga pen Pasian hopihna aw za a, hih nu koi lam pai ding, hih pa koi lam pai ding, hih koi mun a pai ding cih zong, tua mahmah thu i ngetngiat Pasian aw i zak theih ding kisam ngiat cih tua zong gen nuam ing ei. Tua ciangin ah ka lungsim ah sukha mahmah pen bang hiam, bang om lai hiam cih leh, Abraham thupha mate, Abraham thupha pen kinak lim gen mahmah in ah, en zong la zong sa ziahziah mate, kinak lim gen mahmah in ah. In ah tua ciangin ah Pasian sathau nilh, Pasian sathau nilh kamsang cihte zong kisai zong gen nuam ing maw. In ah hih Abraham pen tawh ko leh mipi sung pan hong dawng un la, siate loten maw, hehpihna tawh Abraham pen bang mi hi na ci uh a le no. Lai Siangtho in bang hi ci a le amah pen. Siate sung pan ahi zong nong dawng, hong dawng nuam peuh pan dawng vo, Abraham pen bang mi hiam? Hi lo, a minam hi lo, a hihna. A hihna bang mi, a hihna dinmun Pasian in koih. Tua zong hi mah. Den ciang tua pen gen ning in ah, Egypt gamah Abraham a pai lai mate. Egypt gamah, i miat man te, i miat ko muh lo zong sia sia ke, kam mah tawh kibang liang in ke. ngak hithiat mai vo, Pasian thu a dangtak siuseu vive ciang na. Ina a lai khong an napi hi ci nemnum zel ka hih ciang maw kei pen. Ina a tangthu ina ang gen phot ni, Abraham tangthu pen. Abraham pen amah pen tu lai pau le pen pastor zong hi lo mate. Pastor zong hi lo, khasum kipia zong ci lo mate. Pasian in sam a sapna munmunah a pai. Pasian i sawlna munmunah, a lamlahna munmunah a pai a, a kalsuan maw. Tua hi na amah pen ni khat ni cianga pen Kanaan gam a kiang tun ciangin ah Egypt gamah Pharaoh kiangah, Pharaoh Egypt gam hong tun cianga pen Pharaoh kumpi in ah banga le a zi dinga amah a mel hoihsa maw. A mel hoihsa i cianga a zi dinga la ngiaungiau mate. A zi dinga la ngiaungiau in ah tua cianga pen Egypt innkuan sungah, Pharaoh innkuan sungah pen gimna lianpi hong tung hi ci maw, Lai Siangtho in ah gimna lianpi hong tung hi ci na hi. Lai Siangtho sung teng bel dena ka sim pan in ah a lian 20na dong maw, na na sim suak leu cin maw. Tua lei tua sung teng khempeuh om in ah tun ka hi kho long kai la ken mu thei nawn lo zel kai cia, a buai mang kai ve, hak thei vel lo kai cia maw. Buai huai po mai. Ina tua cianga gimna thuak. Ina i Pharaoh innkuan sung gimna lianpi tung hi ci. Ina tua cianga hi a lian 20 nang sim ning tua pen. Tua ciangina Egypt gam pan, Mamre panin a lian 20 neu khatna, Mamre panin Negeb gamah Abraham paisuk a, Kadesh le Shur kikal Gerar ah tawlkhat sung a teng hi ci. Abraham in a zi Sarah pen ka sanggamnu hi ci-in Gerar kumpipa Abimelek in sawlin Sarah samsak hi. Ahi zongin zanin mang sungah Abimelek kiangah Pasian pai a, ama kiangah, en in, na laksa numei hangin nang a si ding na hi hi. Bang hang hiam cih leh amah mi khat zi hi, a ci hi. Ahi hangin Abimelek in amah zuan nai lo hi. Tua ahih ciangin amah in, Topa aw, nang in midikpa that ding na hi hiam, ci. A neu ngana ah, amah mah in kei kiangah amah ka sanggamnu hi hong ci hi, hi lo hiam? A numei mahmah in zong amah ka sanggampa hi hong ci hi, hong ci hi. Tua ahih ciangin lungsim kisuang het loin a gamta ka hi a, a khial ka kisa het kei hi, a ci hi, ci. Ciang a neu gukna, tua ciangin ci, Pasian in dawng kik maw. Tua ciangin Pasian in a mang sungah ama kiangah, hi hi lungsim kisuanna nei het lo in hih bangin na gamtatna thu ka thei hi. Kei tungah na khiat loh nadingin a hong kempa kei mahmah ka hi hi. Hih Abraham Sarah tungah, zi tungah a khiat lohna pen Pasian in a kep mana mah khial kha lo maw, mawhpih kha lo, khial kha lo ci maw. Pasian in a hum tuam ngiatna lawngsak kei hi ci. Tua ciang neu sagihna ah, hih munah dena Abraham hih nang kithei tan cin maw. A neu sagihna, tua ahih ciangin tu-in mipa zi pia kik in, bang hang hiam cih leh amah kamsang khat hi a, amah in nang ading thu hong ngetsak ding a, nang a nungta ding hi. Ahi hangin nang in tua numei na piak kik kei leh nang le na mipih khempeuh na si taktak ding uh hi, thei in, a ci hi, ci. Hih munah bang gen nuam ka hiam cih leh pen, tuma kum nga lai pekin zong ka sanggam pastorte kiang nak gen mahmah ing inah, hih Abraham pen tulai pau le pastor hi lo, tulai pau le panmun nei lo, khasum kipia lo, ahi hang Pasian in ama nasem ding a sap mate, upna tawh kalsuan ngiat pai ve. Tua tungah pen Pharaoh kumpipa ahi zong hi, i Abimelek ahi zong inah pen a zi hoihsa a mataw. Cia khat ang gen masa pak leng pen hoihsa ci. Mi na neih khat hoihsa. Gentehna bang mi khat i inn le lo khat nei. Lungkim lo pongmawk, na heh pongmawk. Khat in nik thak puan thak khat silhin lungsim khua na kei pongmawk cih khong mate. Mi khat in mawtaw nei in po, na heh pongmawk cih khong e. Tua dan mai ve hazatna hanga. Hih hazatna lungsim a neih hanga pen Abimelek ai hih amaute sungah gimna tung ei ve. A mawh a khialna hi lo mataw. Hoihsa ci mawk ai ve. Mi haza cih pen khat, mi a na khat deihgawh cih khong, eng cih khong, mi hihna khat peuhpeuh en man khong a heh lungkim lo cih khong pen hazatna hi mataw. Tua i cianga hazatna i hoih lohna gen nopna i maw, hih munah a mawhkhial zaw lo, a hazatna bekbek tawh zong gimna tung ta mate. Tua i ciang hih munah bang gen nuam ka cih Abraham pen kamsang ci maw, Lai Siangtho inah kamsangpa maw. Inah tua i cianah tua tawh kisai in bang gen nuam ka hiam cih leh, to Lai Siangtho in pen mun tampi ah zong ka sathau nilh ka kamsangte in na sukha kei in cih Lai Siangtho in a genna mun om maw, mun dang zong. Tua cianah kamsangte a kote khawng zong humpi sa hangin a balmang zong om mate. Ei hang tu hun cianginah pen Pasian sathau nilh kamsang tangmi thungente pen tulai pastorte mahmah in Pasian sathau nilh a a koih theih loh pen dahpih lua ken, dah huaisa lua e. Ka dip a ko ngiat e. Hih thu pen ka sanggamte zong tuma kum 4 kum 5 ken gengen e. Biakinn sungah, pawlpi sungah zong na na sep, Pasian na na sep cianah. Tun zong i sanggam zong doctor hawi kei, amau bel pilna zong sang thei mahmah maw. Cina damna, kamsakna zong khamangthang tampi man Topan zang. Ahi hang hih ci ciat pen mihing pen a tamzaw pen dena zi khat nei, zi khat nei cia mi khempeuh inah kamtang zanga thuma dawka neih dan mahmah tawh Lai Siangtho in bang cici tel mel lo a, i mai-ah Pasian nasemte nuntakna bangah tua tawh i kalsuansuan le pen bel i gam sungah i mimal, i innkuan, i gam, i nam, i minam pen bel samsiatna kithuak khin ta ding e maw, dahhuai mahmah e. Tampi tak kipai khial khin e. Tua i cianginah tua dena ka pa ka pute inah kumpi sem tua tang mawhmaina ngen ka cihcih inah Covid lai-a pen bang om hiam cih leh, na pu na pate inah tua banga amau pen zu le, na pu na pate in zu le sa a nek lai-a tua dana amau bangmah theih lo a septe nangawn no a tua tate in a khanga no thuak nai leh Lai Siangtho tawi-a mate hu tu hunah Lai Siangtho bah sem lote na nasia thuak zaw kan lai ding hi ci. Tua tu ging taka ka tungtun cia ka sanggam pasa teng laikhak ziazia maw ken. Inah tua dana gen inah tua cianginah bang om hiam cih leh i nuntakna sungah pen Pasian inah ama nasem ding a sap ciangah pen pawlkhatte in pen, ken cihcih kei ve ka sanggamte kiangah mite in hong zahtak ngeingai ding inah, mite in a lapgip khawng pia ngeingai ding inah, sianu, sianu, siapa, siapa hong ci ding mate. Ahi hanga ei pen Pasian i a lungkimsak lo Pasian nasem khawng hi khak lel ding maw. Tua pen lauhuai mahmah ding hi. Na pawlpi sungah zong pen ka sanggamte kiangah hih nuniang zong gen nge maw tua. Inah bang hanga hih Abraham pen Pasian kamsangpa khat pen, Pasian kamsangpa khat i mi i zi a lungsim natsakna Egypt inn sungah nakpi taka pen gimna tung. Hih Abimelek in zong pen a mawhpih khialpih nai lo. A zi a melhoihsa ci ve, a hazatna bekbek tawh zong Pasian a heh khin ei ve. Hih pen pastor hi lo, ka kamsangpa ci maw Lai Siangtho inah. Tua i cianga pen amah hih nang kong that taktak ding cih bek hi lo na, hih a tawpna pen i Abimelek kumpi inn sungah pen a sila numei teng khempeuh zong a ci uh na khin maw, dam lo khin. Kuaman a suan a khak zong nei thei lo na, a naubu nangawn Topan khaksak ei ve vek vua maw. A vek khempeuh ah naubu khaksak khin inah. A naubu khaksak in a tawpna hong sim ni, dente khat vei a tung hong lehpai kik ni na. Tua ciangin Abraham in Pasian tungah thu ngen a, Pasian in Abimelek a damsak hi ci. Amaute in ta a neih theih nadingin a zi le a sila numeite zong a damsak hi ci. Bang hang hiam cih leh Topa in Abraham zi Sarah hangin Abimelek innkuan sungah naubu khempeuh khaksak khin hi ci maw. Tua hun ciangin ah i natnate khawng zong pen bang hangah natna khawng kithuak thei hiam mate. Tu hun ciangin ah Pasian nasem pastorte na gen ciangin amau le amau bekbek Pasian sathau nilh a kigengen e. Tua i ciang mipite in ah kamsangte tawh i sep i khial i bawl kithei nawn lo e. A dahhuai dan maw, nak dahhuai lo i thu e. Tua i ciangah kua in ah hih i taksa dam lohna khawng ahi zongin ah, maw taw, naubu cih ciangin ah thupha zong, thupha letsong, tate suan le khakte pen letsong cih ciang leitung thupha mahmah kikhakna zong maw taw. Hih banga Pasian sathau nilhte kha i lungsim natna sak khak, i sukkhakna hak zong hi ding maw taw. In ah i pastorte kuakua in ah na za na ngai in ah, amau no pastorte bekbek kigen lo ding. Lai Siangtho in ka sathau nilh kamsangte cihte a sathau nilh kamsangte hong gen takpi ding e. Tua ciangah a sathau nilh pastorte zong ahi dana gen ding maw. Tua hi le pen i minam sungah damna hong om pan ding e maw. A dahhuai mahmah thu hi pen a kuamah khempeuh na deihsakte uh, pawlpi sungah upa makai pawl sem pawlkhatte khawng zong pen, siate lungkim ding deih man khawnga cipak ziau ni. Ahi zong maw taw, na khat boh khawng ahi zonga upa hih man, makai hih man khawng thu khawng i bik gawpa Pasian sathau nilhte khawng mi khawng i suksuk khak le pen i suan i khak innkuana i bawngbawnga kithuak ding hi ta ve maw. A hang pen ko zong tampi tak Ka thuak khit uh na tam ta e. Ka thuak khit, ko thuak khit hang zong la Lai Siangtho a thak a zui tong phuanpia ciat ngah ngiat maw. Tua hi cianga pen na deihsakte uh Pasian nasemte zong na gen tek leu cin maw. Tua dingin deih ing na, tua cianah hih pen ka mitin mu thei mel ken a thu a tangthun gen zel ni na. Lai Siangtho sungah pen hih meigongnu sathau zong maw taw, khatvei a Sia Tuang Neu gen zong. Hih meigongnu pen, hih meigongnu kiang a pai Elijah pen bel tu lai pau le pastor hi lo, khasum sang hi lo ei ve. Amah bang hanga meigongnun bang hanga hih zahta thupha ngah, bang hanga a inn sungah maw taw a kitatsat lo tua luang sathau luang hiam, bang hang thupha ngah hiam cih leh pasate tung bekah aman pia ci lo a maw taw, tua nunah pasate tungah pia ci lo, tua Pasian sathau nilh kamsangpa tungah pia inah, ahih cianginah a leiba tangin a tate zong kila lo inah, a leiba khempeuh kilosak inah, a thuphate a dim leta tung hi ci mawk ahi ve. Tua hi cianga Pasian sathau nilh pastor ci le Pasian sathau nilh kamsang peuhmah i khenkhiat lo, Lai Siangtho in khat zong khen lo hi. Khen kei ne guai maw. Lai Siangtho pen a man man gen ta ni. Pasian thu gen khempeuh a man man gen ta e no. Tua hi cianga pen pawlkhat Pasian nasem pastor pawlkhatte khong nidang khong hileh i nusiatsa gam khong hileh, ko Pasian nasemte, ko Pasian nasem, no thungente thu na ngen ngen leh thei lele ci zawzaw a, tua sunga pawlkhatte bang piangthak lopi khonga khasum nene lai i dahpih dan maw. Tua hi cianga pen takpi e, lauhuai, hun nunung la ta na khempeuh maw. Inah hell gam na tung pah kei zong bel thusitna bel thuak hamtang ni. Lai Siangtho bang lian lei thuak kei, i sep kei le maw. Tua hi cia Pasian pen kikhem thei lo. Ei i hai anga Kha Siangtho pil ei cia nate khong te khong hong hilh kiaukiau e maw. Mihaite sung mah hih thusimte khong Topan phulak kisa a hang bang hang cileh Topan ah i minam, i mimal, i thupha ngah ding deih lua e. I taksa dam ding zong deih. I thupha i ngah ding zong deih vaw i Pasian in maw. Eite pen i min i za tawh, tua bek tawh, i khasum bek tawh a lungkim ding ci lo. Abraham banginah khamangthang tampi, khata zong tampi tak nei ding maw taw. Ama awza ding khata zong tampi tak na ding, lei thupha ngun le khamte zong nei ding. Khata zong tampi tak nei ding. Inah i Abraham le Lot banga maw taw omkhawm tentana kitawngtawnga Pasian sawlna sapna aw la za mel lo a i om om le bia pawl kikhen, pawl kikhen a kithapai di lel. Zomite maw, hih pen vei ci thak a vei e, nidang peka pen vei ci thak a vei. Ei mite lak om ciang ka lungkham ngiat e, kei bang Delhi ka tunte maw. Tua hi cianga panmun min le za tawh thu kikhen. Panmun a neih le kua thungen e, kua sathau nih le kua bang e om lo. Pawlpi sungah zong panmun neihna khasum a san kei Pasian nasem a sim lo i lailai ve a dahhuai dan maw. I kha mit tawt dan a dahhuai dan maw. I kha mit a tawh khin e mi khempeuh maw. Tua hi cianga a ban mun khan gen lai ning inah. Hun pai vatvat ahi ciah i lai sim thei loh nemnum teng tawh maw. Hun pai zatzat ahi teh. Ciangciang om hi a le, ciangciang a tu vua le media. Kumpite nihna a lian 4 a neu 38. A lian 4 a neu 38na pan maw? A kibangin simkhawm ni leh. Tua gam sungah kialpi a tun laitakin Gilgal ah Elisha hong pai kik hi. Kamsangte ama mai-ah tu-in thu a ngaih laitakin amah in a nasemte kiangah, "Belin suang unla, kamsangte ading meh huan un," a ci hi, ci. Na khawl lo, hih munah bang gen nuam ka hiam cih leh, Pasian in pen kamsangte nek ding dawn ding pen bel mite kiangah vaihawmsak un, maw tawh huansak un ci ngiat maw. Inah pasate bek ci lo a ci nuam a gen nuam ngei, paito lai le lawm. Amaute khat in zong meh dingin gamlakah pai a, vatak umgui khat mu-in tua tung panin a ang dimin um gah lo a, Tuate bang hiam cih thei lopi-in hong pai-in mehbel sungah an ne hi, an nen hi. Paito lai uh leh. Tua ciangin amaute in mite nek dingin hong thukkhia uh hi. Ahi hangin amaute in meh a nek laitakun amaute kiko-in, Pasian mipa aw, an sungah gu om, a ci uh hi. Amaute in ne thei lo uh hi. Paito lai uh. Amah in, tua ahih leh a an tawh hong la un, a ci hi. Tua ciangin amah in beel sungah tua an lawn a, amaute in a nek theih nadingin mite adingin thukkhia un, a ci hi. Tua ciangin bangmah ci nawn lo hi, ci. Hih munah bang gen nuam ka hiam cih leh, Pasian in pen kamsangte cih pen a mawkna koih loh mah tawh. I nekkhialh, i dawnkhialh, i sepkhialhna nangawn pen Topa tung thu ngetsak a ahih leh, hih gute, dawimangpa nasepna gu le gaute nangawn pen amaute tungtawnin ah Topan damna pia in ah, nek theih dawn theih cih theihna mah tawh damna zong pia hi cih Pasian sathau nilh kamsangte Topa in ah i pasate bangmah in zang hi cih tua ka gen nopna hi. Paito lai le lawm. Mi khat Bethsaida panin hong pai-in Pasian mipa kiangah an pal, an lum, mangbuham lum 20 le an vui a thak a van sungah hong pua hi. Tua ciangin Elisha in a nasempa kiangah, amaute in a nek theih dingun kamsangte tungah pia in, a ci hi, ci. Hih mipa in pen mah tawh, hih mipa in ah pen, tulai pau le bel, kamsang, hih kamsangte zong, tua pia un a cih pen kamsangte zong in ah, a cipa pen Elisha hi ve. I hang Lai Siangtho in a gen nopna pen, Pasian in pen, hih an palte mah tawh an lumte pen, kamsangte in zong ne thei hi a cihna hi ve maw, hih Lai Siangtho in maw genna. In ah i gen nopna pen, siampi an, siampite bek an cici lo ding. Hih Lai Siangtho in ah mate, hih an palte pen, i kamsangte zong pia un ci mate. In ah i gen nopna pen, bangmah Pasian mai-ah, kei sanggam Pasian nasemte mahmah zong deihsak ngiat ding. Leitung i nuntak sunga pen, sum le paite tawh mah tawh, an lim tui lim ne ding, khasum zong tampi sang ding, nuamsa ding hi mah. Ahi hang Pasian deih bangin i sepkhak kei leh ni khat ni ciangin ah pen, ei i sih khit nung ciang i suan i khak tei a thuak dingah thu ngetnget ding khawng pen ngaphuai nawn lo e maw. Genthei huai lua e, kigim lua e. Ko bang gim lua hi mai. Tua i ciangah pen, an pal, hih munah mate an pal. An pal cihte, sawma khat cihte pen Pasian sathau nilh kamsangte in pen a nek ding pen Pasian in pia un, huansak un ci mawk ahi ve. Tua i ciangin ah Lai Siangtho pen a kuamah khempeuh in ah nuasiat dawng neu na cih mah bang, Lai Siangtho pen ahi dinlian ah simsim leng mizawngte, meigongte tawh mate, hih sawltak Paul in a genna sungah pen piakkhiatna khempeuh pen mizawngte, meigongte tawh pen amau pen a nekhawm ngiat ci ahi ve. Tulai dana a khasum sang a kua ci om lo e. A nekhawm uh hi ziau. Tua dan mah in ah pen cihte tun hih tengah meigongte tagahte khasum pia ni ci keng e maw. Tua kamsangte hong khasum pia kei ni a ci hi keng. Ahi zong Lai Siangtho in ah pen an pal pen Pasian sathau nilh kamsangte zong nesak mah tawh hih munah. Lai Siangtho mun dangte pen a deihna mun tek pen Pasian nasemte in la kei un ah. Ci banga le len kalkal kei uh e maw, Lai Siangtho pai khat khawng. Dena ka sim teng lo zong tampi tak kamsangte tawh kisai tampi om lai in ah. In ah i khuamuh theih mel lo tawh zong a dangte zong sim thei nawn lo hang in ah. In ah tua i ciang ah i piakkhiatna an pal a cih pen sawma khat mah hi lo dia mah tawh. He, ngah masa na i sep le sumtang i ngah le i ngah masak pen an pal sawma khat. Buh khawng, meh khawng i cina sum i zuak ma a i piak leng tua zong an pal mah mate. Tua i ciang kamsangte tungah zong Pasian in ah pen kamsangte hong nesak un ci mah tawh. Tua i ciang hih upna tawh kalsuan a kamsangte pen Pasian nasem a kisim lo in ah amau ut man zong hi lo, kha mangthang vanga vei a kap kap in ah mi ta mi nau kua theih lo tengah kap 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 man mah tawh. Tuate kap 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 in ah a pawlpi sunga a pasa teng in ah gilva tak an ne amah aw zingan a nitak an ding zong om lo mah tawh. Cik ziat huai lua Pasian hehna hai dawn ding maw. Pasian nasem khempeuh i pilvak sang hian ni dah huai lua maw. Tua i cianga tua le mizawngte meigongte tawh pen nekkhop ding pen khasum pia ding a ci keng ei. Tua pen ka sanggampa sapa, ka nau Sia Thawn kiang bang ci ki hiam cih leh, nang pen kamsang zong hi ci, na damsak na dawi gol gen nei. Pilna zong doctor bang na khempeuh a song a nei. Ahi zongin ah siam pian, siam pian ci, nang khasum kham ding tawh na buai kei ung. Na mai-ah pastor te netpih na hih leh sanggam nang ni khat ni teh kisik ding maw. Nang ni khat ni teh kisik ding. Na neih bangbang Topa in ah na pawlpi sunga meigongte ahi zongin ah thungenna, tangmi thungenna, Pasian sapmi, kamsang ahi zong tangmi thungen kamsangte maw, ahi zongin ah tagahte, meigongte, mizawngte zong na ne khawm o. Nang na lungdam den ding. Na tate na khang vua kisik ngei lo ding maw. Tua ciang Pasian in pen ei bek a siampi an nene dingah hong telte zong hi tuan lo hi ve. Tua khat i bil vak a, i bil a puak ding kisam ta, hun nunung lua ta. Tua hi cianga Pasian in a sathau nilh ut le ut kei leh, tun ei zong tua a tuamtuam nungang pai siama Didimte ei zong, a kuakua hi USA gam sung zong kamsang thungen mi tam peuhmah, i nuvungte a kuakua ei zong maw taw. Ina i pawlpi suai le palian, nuniangte ei zong maw taw. Topa in ah ama sathau nilh kamsang thungen pen koih ei ve. Ka nau kia ken bang ci ka hiam cih leh, ei siampi a, ei siampi an tawh na cih sang kha mangthang i vei takpi leh Pasian in ah pen Elijah bangin ah tanglai a, Elijah bangin ah tulai kamsangte zong zang hi a ci kai ve maw. Tua hi cianga mi tampi tak, mi tawm khat thu i nget sang bel tampi nih le thum thu ngen lang bel i thungetna bel Topa note laizang a kawm ci. Ahi hang Topa in ah thunget a dawn deuh om ei ve. Pasian in ah maw thunget a dawn ngiat deuh om e. Elijah banga maw. Tua bang mite pen ei siampi an, ei gilpi ding khualkhual ken, tua bang mite kha mangthang a dih pawlpi i minam a ding Lai Siangtho bangin tua an palte tawh vang ngam ve ni e. Banga ei gilpi ding tawh ei buaibuai a i Zomite maw. Tua hi cianga pen ken hih pawlpi ci keng, ka sanggamte a ding mahmah gen ngiat hi mai ngei. A dikah maw. Le nidang ciang ka Pasian nasem lai ding ka tate a ding zong mate. Tua hi ciang hihte pen ken siate mite thu ahi lilo. Sia Tuang Neu cih dana Lai Siangtho banga a ti cia lian a gen kai ve. Dena ka gen teng a vek khempeuh na la sim kik leu cin maw. Ina tu ina cinopna pen na khempeuh, i natna khempeuh, i satna khempeuh pen i mawhna hang zong ci khin keng e. Pasian ina pen Kawlte pau le ta chiat kho nga chiat khia i mawhna hanga ang tawsatna i thuak zong om. Tua ciang Topa na pawlkhatte ama nasem dia sapna hanga a tuamtuam zong om e, kibang kei e. Tampi tak om. Ahi hangin hih sung pan ka gen ciangin ah kei bang hang, tua hang ci ei zong, khat tek zong Topan hopih numing maw. Ina tua ciangin ah hih tungah ka genna sungte pen genkhialh paukhialh om leh mate no zong mawhmai nang pia unla. Tuni ah Pasian nasem, Lai Siangtho in Pasian nasem a cih kua, ka sathau nilh a cihte kua, an pal an ne ding a cihte kuate cih mate. Tuate sung pan i kha mit mikim Topan honsak ngiat ta hen. Meigong tagah mizawngte, tua ciang Lai Siangtho in a gen ciangin ah na pawlpi sungate bek ci lo mate. Meigongte mizawngte cih ciangin ah pen, Joseph hun lai-ah ci leng pen aman a unau a sanggamte bek hi lopi, gam tuamtuam pana gilkial dangtakte mate. Tuate khempeuh an a kipia hi ve. Tua dan ma ei zong Joseph mah ma Topan thupha hong piak ciangin, i pawlpi thupha hong piak ciangin ah i pawlpi sungah pen pausiat lo bel tu laitak an beh an pak dinga a meigong tagah a cimawh lo Topa om lo maw. Topa na i ahi zongin ah ei pawlpi khelkhel ci lo maw, tua Lai Siangtho in ah mizawngte cih ciangin ah hua pawlpi zong hi thei, lamlakate zong hi thei en maw, tua mizawng tampi tak om e. Tua hi cianga ei ang sung bek, ei a ding beka nungta ta lo maw, tua a zau thei penpen a Joseph banga gam tampi a dinga maw, tua gilkial dangtakte a ding ahi zong, khamangthangte a dinga, Abraham bangin ah maw, tua en pen hauhna i gen cia, Abraham hauhna i gen gen cia sum le pai ngun le kham bek kigen ei ve. Lai Siangtho in hauhna gen pen leitung bup, leitung bup sangin ah, leitung bup, leitung a om na khempeuhte sang khamangthang khat manpha zaw ci. Khamangthang 10 na mat a, ka mat a, i mat leh pen ei pen leitung sang a hau zaw tei tai ve. Tua hi cianga hih leitung sum le pai inn hoih ta inn loh mawtawte tawh kheng lahla ei om nawn lo dia. Pasian hong sawlna koi tengah hong sawl khamangthang man dia maw tua ei. Tua bangah i mun i gamah Topa awza i paiteh le pen nang le kei pen leitung a nei hi hang. Hauhna khempeuh ei sungah Abraham bangin Topa hong piaksate in ci a gen nuam hi ngei. Kideihsak luatna hang a genkhelh paukhelh om leh i biak Topa Pasian le no a za mimal kim, online ah a za a ngai mimal kimte in ah Topa min tawh mawhmaina hong pia unla, a hoih sunsun i genkhakte i tan ciat a ding Topa in thupha hong pia in i khangtang thu hong lumletna hi ngiat ta hen aw.